بسم الله الرحمن الرحيم. Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Хьарисан йоӀ Джувайрия, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хилла ю иза. И Джувайрия йолчуьра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, иза шен ламаз динчохь хиъна Ӏаш йолуш, и цигахь йитина араваьлла хиллера, боху Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ша араваьллачул тӀаьхьа юха, малх дикка хьалабаьллачул тӀаьхьа, и йолчу юха чу веанера иза боху, чу кхаьччи, и ша йолчохь хиъна Ӏаш карийра цунна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира цуьнга: «ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟» Ас со хьо йолчуьра дӀавоьдучу хенахь ма-йиттара, уьзза хьолехь Ӏаш ю-кх хьо хӀинца а? قالت: «نعم», цо элира тӀаккха: «ХӀаъ, ю ша», аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира цуьнга тӀаккха, Делера салават-салам хуьлда цунна: «لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات». Хьол тӀаьхьа хьо йолчуьра дӀаваханчул тӀаьхьа аса цхьа диъ дош элира кхозза. Цхьа диъ дош элира ас кхозза олуш, кхо-кхозза олуш: «لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن». Ахь Ӏуьйранна дуьйна дӀа аьлла долчуьнца уьш оьзчи, церах тарлур дара уьш, уьш санна хир дара уьш, уьш оьзчи барамехь цхьатера хир дара уьш. Ахь Ӏуьйранна дуьйна дӀа хӀинца хӀара малх хьалабаьлла йолу хӀара духьа хене кхаччалц ахь аьлла хилла долчуьнца дуьстичи, Дела хьахош хиъна Ӏийна хилла иза оцу меттехь. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа и малх дикка хьалабаллалц, духьа хан хиллалц Дела хьехош, азкараш деш хиъна Ӏийна хилла и Джувайрия, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар аьлла цуьнга: «Ас хьо йолчуьра хьох дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, хьо йолчуьра со дӀаваханчул тӀаьхьа диъ дош элира кхозза олуш. Ахь Ӏуьйранна дуьйна дӀа хӀинццалц схьа аьлла долчуьнца дуьстичи, оьзчи, тарлур дара и диъ дош ахь дерриге а цу хенахь аьлла долчуьнца, цхьатера хир дара уьш», аьлла. ХӀун хилла и дешнаш аьлчи: «سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته». И диъ дош хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг. «سبحان الله وبحمده», кхачам бацарех, массо а кхачам бацарех цӀена ву АллахӀ, хастам бу цунна. «عدد خلقه», цо кхоьллина долчу хӀуманах терра, цо кхоьллина долу хӀума санна ду-кх. Иза ша реза волччул ду-кх. Цуьнан Ӏаьршан дозалла санна ду-кх. Цуьнан дешнаш санна ду-кх. Иштта и маьӀна ду оцу дешнийн. Пайхамар аьлла-кх цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏуьйранна дуьйна дӀа ахь хӀокху хене кхаччалц олуш хиллачуьнца дуьстичи, церах тарлур долуш, цаьрца оьзчи, церах тарлур долуш диъ дош элира ас кхозза олуш». И диъ дош хӀун ду аьлча: «سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته». ЦӀена ву АллахӀ кхачам бацарех, массо а кхачам бацарех цӀена ву АллахӀ. Хастам бу цунна, берриге хастам бу цунна. Цо кхоьллина мел долу хӀума санна ду-кх. Цо кхоьллина долу хӀума дерриге и санна дукха хастам бу цунна. И санна дукха цӀана ву ас АллахӀ, цуьнца хила догӀуш доцучу массо а кхачам бацарех. Иза ша реза волччул дукха хастам бо ас цунна иза цӀанвеш. Цуьнан Ӏарш деза хилар санна дукха, оцу барамехь оццул дукха хастам бо ас цунна иза кхачам бацарех цӀанвеш. Цуьнан чекхдевр доцу дешнаш санна дукха хастам бо ас цунна, субхьаналлахӀ олий, тасбихь до аса, кхачам бацарех цӀана во аса иза оццул дукха боху маьӀна ду оцу дешнийн. И дешнаш кхозза олуш хилла, я кхозза аьлла хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цуьнан кхоллар санна, цо кхоьллина долу хӀума санна дукха бохург, кхачам бацарех цӀена ву АллахӀ, хастам бу цунна бохург ду иза, цо кхоьллина долу хӀума санна дукха. Ткъа цо кхоьллина долу хӀума дукха мел ду, я цо кхоьллина долчу хӀуманан дукхалла АллахӀан шена бен евзаш яц, чӀогӀа дукха ду АллахӀан кхоллар, цо ша ма-аллара: «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Ткъа хьан Элан эскарра девзаш верг иза ша бен вац хьуна аьлла Къуръан тӀехь АллахӀа ша ма-аллара, ткъа АллахӀан кхоллар цунна шена бен девзар доцуш дукха ду, оццул дукха хастам бо ас АллахӀана, оццул дукха тасбихь до ас АллахӀана бохург ду и дуьххьарлерчун маьӀна. Цуьнан Ӏарш деза хилар санна аьлчи, иза Ӏарш Делан кхоллар юкъахь уггар доккха кхоллар ду. Хьадисехь деана ма-дарра, Делан кхолларшна юкъахь АллахӀан Ӏарша уггар доккха кхоллар ду, цуьнан дозалла иза мел ду, Иза мел доккха ду, иза АллахӀана шена бен хууш дац, оццул дукха тасбихь до ас, оццул дукха цӀанво ас АллахӀ цунна, ца хила догӀуш доцуш долчу кхачам бацарех хастам бо ас цунна бохург ду иза. Ткъа иза реза волччул бохуш дерг, иза реза волччул дукха тасбихь до ас, иза реза волччул дукха олу аса, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» олий, иза чӀогӀа дукха олу ас, дукхалла гойтуш долу хӀума ду иза. «Ва мидада калиматихӀи» бохург, цуьнан чекхдевр доцу дешнаш санна дукха бохург ду. Цуьнан дешнаш, АллахӀан дешнаш чекхдовлуш дан а дац, цуьнан дешнаш дукха ду, цундела оццул дукха хастам бо ас АллахӀана, цуьнца хила догӀуш доцуш долчу кхачам бацарех иза цӀанво ас боху маьӀна ду цуьнан. И АллахӀ цхьаъ вар ду иза, оцу АллахӀаца цхьа а кхачам бацар ца хилар мукӀарло дар ду иза, и тӀелацар ду иза оццул долчу дукха терахьашца, оццул долчу дукха маьӀнешца, оццул болчу боккхачу барамца. Цундела и дешнаш кхозза аьлла хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна хӀара духьа хан кхаччалц, хӀара малх дикка лакха хьалабаллалц йолчу хенахь ахь аьлла долчуьнца дуьстича, оьзчи, цуьнца тарлур долуш, уьш санна хир долуш дешнаш дара хьуна ша аьлларш, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга. Ткъа и олуш долу дешнаш дукха дац, кӀезиг ду уьш кхозза олуш хилчи а, церан хуьлуш болу мел, церан дикалла, уьш кхечуьнца дуьстичи, оццул боккха мел хуьлуш, оццул деза долуш дешнаш ду уьш. «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, Ӏадада халкъихӀи, ва рида нафсихӀи, ва зината ӀаршихӀи, ва мидада калиматихӀи». ЦӀена ву АллахӀ массо а кхачам бацарех, хастам бу цунна, цо кхоьллина мел долу хӀума санна дукха, иза ша реза волччул дукха, цуьнан Ӏарш деза хилар санна дукха, цуьнан чекхдевр доцу дешнаш санна дукха. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.